Ju tanpa ada orang alah takadir ke badan diri mahoy. Jika dia tong buruk disabui pasangan laki dia teh kudu bare juringan den helo juo maoy. Hari ke hari maoy nanden tangguang ka badanan sadang dilawi basah jomba gadang den baka cimpuang rasayan bana lade ang badan sapantun coba pekusui musim pabilo